Hello everyone, once again welcome back to my another video. Apni khan moi la news to olop informative lagise koile to ekta like dibole napauribi aro share kuri dibi. Aji la first news to NSCN IM pra claim kurise ki NSCN K la 11 cadres khan to NSCN IM Muivah la leadership under te kam kuribole nimite join kurise koi ase. Tai khan pra to Naga political cause te tai khan mili kena tai khan la spirit te kam kuribole nimite NSCN IM khan ke join kuri loise koi kena express kurise koi kena khobor kuri kena thaka etu apni khan ke janai di ase. To moi khan NSCN karne kotha kuri ase koile to NSCN KY la cadres ekjon pra Assam Rifles khan ke pistol, three rounds of ammunitions, one grenade aro dusra war te cholabole la saman mili kena jua kali Mon district te surrender kurise koi kena etu bi apni khan ke janai di ase. Next news to Assam te Moron of Dibrugarh te police officer la gari pra maiki 11 years upor te jai kena morai dise koi ase. Report hisab te jua kali sam phale hoise koi ase. Maiki to Durga Puja celebration to kinika ase etu sabole ja time te etu accident hoise koi kena khobor kuri kena thaka etu bi janai di ase. Next news to Mizoram la Chief Minister Zoramthanga pra koa to Prime Minister Modi aha time te stage to share na kuribo koise. Tai pra koa to etu election karne Mizoram te PM Modi to ahibole ase etu time te tai to ekta stage te share na kuri kena bohibole nimite koi ase. Etu decision to Manipur te Meitei Hindu khan pra Christian Kuki khan la eneka churches khan to bishi phelai dia upor te etu decision to ulaise aro Mizo aro Kuki khan to same ancestry la ase koi kena khobor kuri kena thaka etu bi apni khan ke janai di ase. Next news to aji la report hisab te Assam Rifles khan pra to charjun maiki ke Jairampur te drugs transport kuribole kuria tai khan pra dhuri loise koise. Tai khan to Burmese drugs traffickers thakise koise aro jua kali Arunachal Pradesh Changlang te loi jabole thaka tai khan dhuri loise koi kena khobor kuri kena thaka etu bi apni khan ke janai di ase. Next news to Hamas khan pra 7 October te surprise attack kuri kena dhuri lua pra duijon elderly Israel maiki ke chari dise koi ase. Etu to jua kali confirm kurise ki ekjon to 80 years old aro ekjon to 85 years old ase koi ase. Taijon ke International Committee of Red Cross ke handed kuri di kena ICRC pra Rafah border te loi jai kena Israel officials khan ke handed kuri dise koise aro Hamas spokesperson pra koa to Hamas khan pra humanitarian reason aro health ground te charibole decision loise koise hoile bi duijon maiki release kuri dia taijon la mota to ita tak bi Hamas la custody te ase koi kena janai dise. Next news to security force pra jua kali Ching Kuki Liberation Army la duijon cadres ke Churachandpur te dhurise aro taijon pra arms aro opium recovered kuribole parise koi ase. Source hisab te 36 Assam Rifles pra Chiljang aro Indo Myanmar border te operation launch kurise. Tate cadres lote arms, 2.5 kg of opium aro 4,86,500 cash recovered kuribole parise koi kena khobor kuri kena thaka etu apni khan ke janai di ase. To aji la news to iman hi thakise, moi khan next video te log kuribo.